Sakit tinakem. Ti marikrik na ni Rosalie kalpasan ang nakita na natubtob ti Panchon ti pimusay nga anak na ani Angel Heart Tagudin iti barangay Palumpong, Batac City. Kagaddan ti panagkasangi ni Angel iti kalman ken panang bisita da iti tanem na iti Campo Santo iti barangay Barani, Batac City. Naduktalan da natubtob met ti Panchon na. Edi kalman ma'am, iso nga minti birthday na. Kat pinaala ami basit ti balay tas napang kami ng tudti kaslang kanon na ijay sa Campo Santo. Kat ijay pa lababa na ma'am, tinangi panamita na nga to ngamin may kadwa ti ana jen ti Panchong di anak ko. Kat idi marunrunot di ji kandelanan ipangato tatingaton kunak ma'am ta hanga ikasta ti aso no daman aso. Idi kwan agparpari na nga takanyak ma'am nga dagi gamit na nakawarang IGNT nagbaetan ti duwa nga Panchong ma'am. Nagtakderat nagpakasjaya basi ma'am nakitak DJ ginatang ko nga ulos na ma'am nga kakulkulay DJ adiji nakawarang tas digay sure pan na kut kunakon ma'am nagbatayak IGNT Panchong nga maysa nakita di gamit di anak ko kung nakiti kadwak ma'am DJ mo gamit ni Angel DJ yun kunak ma'am. Ni Angel ti pimusay gapo iti sakit ti puso iti tawen na 21. Maluksaw ni Rosalie, gapo ta saan da pay ana iliwliwag tinapasamak ngem addan dagiti nanggundaway kadaytoy. Hanak makasao nga ana ma'am, hanak pay makapagnan idin ta talaga nga nagsakit ti barukong ko. Nakita di Panchong na ma'am adamot buttawnan. Napukaw ti agarop 3,000 pesos a cash, daduma abadbado ken gamit ti anak da. Insigi damet a sinemento ken insimpada ti Panchon. Nagpanawagan iti adda iti likudan ti pasamak. Sino ka man nga nang ramid ki DJ nang per DJ balay DJ anak mi sapay kumata ada konsensyam tapno maamwam minusino ka. Tere Sundayon, Balitang Solid North.